khiruni yang kang pia long ke la bihari la tum ke ong pik bongo sena tum ke ong pik ajo ini non ta thailong lo ke alang li tum phala puson arkan jet pensi la puson signing deng bo tum council ja kong abe pin lo la council ja kong abe pin lo la si li tum la pela dak police tum pudamai alang li tum aja kong ta pharang ide RSS sing tang kring ajo ini si RSS tum alam toy pen ajo ini sela la sona asai da bang deng long ko li tum karbi tu nyong si bon tu ili tum karbi pen kapang da mai bon tu lote la bang alang li tum hanen kham khidun leji sita me ko pia posi bongo sena tum ban ke kham khidun de da lo jong nami alam bang ke kache sorsa son manda di lopo ahok pe dalam bang ke ladak ili tum karbi ang long ke ancho dali ili tum indiang kang long bon long lelo ko alam bang ke chengsi pen na pang dak lab lo hai ke koi phit sita me non ladak hiruni ang kang long kapa bon long check abang ke ko maselang li tuman order ki pima po alam bang si nang hume me alam lo ili tum non ke bang hut bang lo ma ang ton bon et thelong bang si lasi ladak ili tum ajagat ke bon bang ke order pipe dame police tum ben CP lasi police tum han arjudam lo nili tum amahala dak OC bang nang than lo nili tum order pi long le boy pheso dame patumi bang ke lang tum auto rickshaw pen damsi la public city kuri damsi pinia bang ke ang tona dokan bon edangi puselang tum kapang dakon tu la penil tum akola dak bojar secretary pen name mohet nili tum chingki alang li tum phan kopia joni sidak bon et manang li tum chini ne ma pudanil tum arjulo alang li tum bang ajat alam ta arjudu nong lepin la pen alang li tum age lam than pon pepin la so information pipon pepin ben si pinikang kirpu tangte isi Bodal komiti akan pete tung tanah plan lo labang si isi litum lanam nang plote ladak ke bonji plote ladak hichi bonji plote bojara komiti dolan alang litum han arjuni bon long jima bon long lima pu tame arjuni tame lapang so arjuje pin ben selang litum ke bon to ke toy plote lake bongo senat RSS to tum la sone klema bang ke lake dak khironia hichi long tame alang litum la bojar komiti secretary president han lang plot pensi lapang so saike deng pusil tume jong ponji ahok pe dalam ko pia puthak sikini kangkir na ko alang litum nilita karjudun apa mo ke bang hot bang nang than ke hala dak na than alam ke la pulo alang litum ke pu bang ke pini taxation department atum ke bang ji alam do pusikaning je pu sitame taxation department mani li padap ada phone chingki long ke alang litum ke 28 ni si ke bang ji pu trading license nang check up lasi pini si ke bang pu selang litum wrong message karjulong joine si amar la tum ke bang lo prote itum ladak khironia long pen ke ni tum tax piun la pen trading license check pu tamin tum che don dun de pu joine la so a joine ban selang litum la bongo senat tumat akulat ana bangke bon pon la ni ahok pe ke nang ni tum long lam na pa na tum ba lam nang je nang tum ko pia song pen hui nili tum ke nili APHLC dak 20 nong wathalang so LSC long youth wing general secretary lo la pen la pu ge alang li central committee long si la si nili tum bangke la so puthak si pini ke bang pu bang kali sita meni litum dak khironia hichi asap so kam phan bang lo amala puson kangkir bang nil tum da danang li rok bang gu hak lo sita me ning duk alam lo ladak ilitum karbiang long si emena long le long si bang akhaya tum bongo sena tum ladak nang kangkir ulot ilitum ning oi me alam la si langdam nang pulote nilitum kai taki puwer alam lo ladak khiruni yang kang pia long ke la bihari la tum ke ong pik bongo sena tum ke ong pik ajoine non ta thailong lo ke alang li tum phala puson arkan jet pensi la puson signing deng bom la si moge phang dam alang li tum claim bomi la si la bang so ke pakleng long le dei phan ke council kachari pon a EM CM la pen MPML tum ant tambe la bang so lama putha ke alang li tum responsible to end pensi ko ma bang pusi la bang so ke bon ke toy ma la pan ko pia joini pensi ke bon ma la bang so alam men selang li tum adai chen pensi alang li tum han nep ing nang nei pusi ni tum hen pen pin rempon de bang ji apon rason kini ason kangkir rason jong si ya angton tai hap ting klonte nang tum kupilo la son penkir la pulote li tum adha melo la ke li tum council ja ko ma be pin lo la ke council ja ko ma be pin lo la si li tum la peladak police tum pudamai alang li tum aja kong ta pharang ide lo sita me ili tum karbi tum nyong si bon tu ili tum karbi pen kapang da mai bon tu plote la bang alang li tum itum hanen kham khidun leji
sita mi ko pia posti bongo sena tum ban ke kham khe dun de lo plot la ke RSS kang tang jo ni lo la ke hek dak lo RSS sing tang kring jo ni si RSS tuma alam toy pena jo ni sela la sona asai da bang deng long pop la si BJP sarkar ro si to bom lang plote la anso so si bongo sena RSS tum ke nang tang back bola da ke Karbi Anglong ke morni si ke weird dak bola da ke Lapen Herone jitu hiki komiti presiden sekretari atuman popular pudam nili pudam yalam bangala dak khironi ahi chilo secretary president dum ke lage pudam nang plote la kasuli liaison si mandat athe non son ke alang litum ke la sokang tirak tum bang ke alang litum neping nang nangile ako mo pen danil tum arjulo nang litum pen la bangso a press meet ka pa pi bhananil tum chingwai don lo pudun lang a secretary bhananil tum pula sida melang litum la news by the pi hi plote lang litum ka ferelo lagi BJP de RSS tu mana pire yoni selang lang litum la bangso side deng pona hidat alang itu tak kecera bundu koson tu makan la bang ke ni litum la an bang ke ni litum pudun de hai pudun tek la bang pote lang litum kacera abdun jadun pu ni litum pudam de jongnam de woi phis tu da me lang litum la BJP RSS bongo sena ka pire selang litum la bangso lam klara pituai hidat